Pasado alas 5. Maray na hapon mga tugang uyapon, mga baratang unyan para sa aga, dili sa Radyo DCGB. Mga baratang maruluwa sa aga sa mga dyaryo nasyonal. Enot sa PBN DCGB sa mga baratang unyan para sa aga. Siniguro ni House Committee on Appropriation Vice Chair asin Albay 2D Congressman Joey Salceda na magiging marikas ang pag-aprobar sa 2021 General Appropriations Bill maski na nga na ipigkokonsiderar ang period of debates asin interpellation asin ang pag-recall sa second reading approval kaining. Nagkapan ng kongresista ang nag-apilar sa mga nakaaging aldaw na si Giraray Bocasan ang plenary debate sa propestong pundo tanganing mabutingkay nin marahay ang laog kaining. Importante man na masiguro na tama ang alokasyon sa mga iba-ibang sektor asin ahensya kan gobyerno susug sa ipigtatalaan kan konstitusyon. Sa ngunyan, sobra 10 na ang ahensya kan gobyerno ang daipa natutokar ang budget sa plenaryo kan kamara. Pero mantang pigtutukar sa plenaryo ang budget, sinabi ni Salceda na padagos na mahiro ang small committee na binilog para magresibing ng amyenda hali sa mga kongresista para maparikas ang approval kan budget. Target aprobaran sa Biyernes kan Kamara sa ikatulo asin pinal na pagbasa ang 4.5 trillion pesos na 2021 national budget. Inako na ni Presidente Rodrigo Duterte ang dispensa ni Taguig Congressman Alan Peter Cayetano. Nagagan ng dispensa sa Cayetano kay Duterte matapos masala sa pagsabot na matukaw siyang speaker sa sa maipasar ang 4.5 trilyones pesos na 2021 national budget sigun kay presidential spokesman Harry Roque na garong ama na kinauro ni Duterte si Cayetano asin bagong House Speaker Lord Alan Velasco kan ipapod sa Malago Compound sa Malacanang. Bilang ama, natural na ako on ang sorry ni Sarong Aki. Nagpapasalamat man si Duterte sa nagkasundo sinda Cayetano asin Velasco sa speakership. Dakulang bagay na igwang supermajority sa Kamara para dagos na may pasar ang national budget. Niarastante ipigtataong kwenta na kan Malacanang sa Committee on Ethics sa Kamara de Representantes ang pagdesisyon kon kinakaipon disiplinahon ang mga kongresista. Ini matapos mareparo kan netizen na dai nagsusunod ang mga kongresista sa health protocol na itinalaan kan gobyerno kontra sa COVID-19 aro kan physical distancing mantang nag-iskaramusa sa speakership sinda Taguig Congressman Alan Peter Cayetano asin Marinduque Congressman Lord Alan Velasco na haros magkadurakot na ang mga kongresista sa plenaryo. Sigun kay Presidential Spokesman Harry Roque na dahini pakikiaraman kan ekotibo mientras na mismong ang mga miyembros kan Kamara de Representantes ang madesisyon kung may paninimbagan ang sa indang mga pagriba. Dipisil man kung pati ini pakikiaraman pa ni Presidente Rodrigo Duterte. Sa rongko equal branch ang Kongreso na may sadiring mga pulisiya. Sigun kay Roque, malinaw ang minsay kan gobyerno na magsuulog ng face mask, magugas ng kamot, maglikay o magdistansya sa lambang saro para makalikay sa helang na COVID-19.
Nag-oro na sinda Senate President Tito Soto asin bagong House Speaker Lord Alan Velasco. Sigun kay Soto, inapudan siya ni Velasco asin nagkasundo sindang mag-meeting para matutukan ang mga propestong lakdang na sindang gigibuon na prioridad. Nangako si Velasco na ipapasar ninda sa ikatulo asin pinal na pagbasa ang 2021 national budget sa Biyernes. Ultimong aldaw kan special session na ipanapod ni Presidente Rodrigo Duterte. Sigun kay Soto, pagkatapos ipasar kan Kamara ang budget tulos ni sindang magmi-meeting ni Velasco. Kasabi kay ni, ipinahayag ni Soto na binati niya si Velasco sa pagkakatuko kay ni bilang bagong leader kan Kamara. Nagdala man si Soto na magiging magayon ang working relation entre kan Senado asin ni Velasco arog ka nangyari sa mga nakaaging liderato kan Kamara de Representantes. Miarastando siniguro kan minority bloc sa Kamara de Representantes ang sendang pakikipagtabangan sa mayoriya sa ararom kan liderato ni House Speaker Lord Alan Velasco. Sigun kay House Minority Leader Bienvenido Avante na importante ang pagtataonin kooperasyon sa mga pag-iribang kongresista para makagibo asin makapagtaonin mga propestong lakdang na pakikinabangan kan publiko. Nagdala man ang minority group na matrabaho na ang mga kongresista susug sa sendang ang mandato asin aprobaran ang mga proponidong ley na magkakatabang sa epekto kan pandemya sa buhay kan mga Pilipino. Inagad man ni Deputy Minority Leader Carlos Zarate sa bagong liderato na maghanap din paagi para mapunduhan ang mga kinakaipuan na programa asin serbisyo sa tao kan COVID-19 pandemic, aro kan trabaho, salud, agrikultura asin social aid. Siniguro man ka minoriya na padagos nindang babantayan ang proseso kan budget para masiguro na daini dalion maski pa sertifikado bilang urgent kan presidente. Dahil pwedeng apodo na balingbing ang mga kongresista na nagboto para makatukaw bilang House Speaker si Marinduque Congressman Lord Alan Velasco. Sigun kay House Committee on People's Participation Chair asin San Jose del Monte Representative Rida Rubis na aram naman kan mag-ibong na kampo ang term sharing agreement kaya ibinugtak ninda si tagig Congressman Alan Peter Cayetano bilang House Speaker kan 2019. Sinabi ni Rubis na ang ginibakan mga kongresista sa na nagpagboto kay Congressman Velasco bilang Speaker bako pagbalingbing kundi susugmasana sa term sharing agreement. Tinawanin doon kay ni na legal man ang naging session kan Lunes sa lawas kan batasang pambansa kung sain pag-ilihir si Velasco dalan sa 186 ang nag-atindir asin nagboto pabor digdi na sobra na sa kinakaipuan ng mayoriya halis sa kabilugan na 299 mga kongresista na iyon nakapalaman sa Constitution asin regulasyon kan Kamara de Representantes. Nakatipid ang Department of Social Welfare and Development din maabot sa 10 billion pesos ngunya na taon sa pagpaparagos kan budget deliberation sa plenaryo kan Kamara. Sinabi ni Appropriation Vice Chair asin Negros Oriental Representative Jocelyn Limcay Chong na ginamit ang fundo na ayuda sa mga natitrios na nangaipuan. Igwapang 6.5 billion pesos na natatada halis sa 10 billion pesos na fundo asin ini pigre-align para gamiton sa assistance to individual in crisis situation. Bantang dakulang parte man kan kabilugan na budget kan DSWD ang pigtagama kan ahensya sa sendang pantawid pamilyang Pilipino Program of 4 Peace. Sa 171.2 bilyon pesos na kabilugan na budget kan ahensya sa 2020, 113.8 milyon pesos digdi ang para sa 4 Peace. Igwaman ni natatada na mabot sa 350,000 na pamilya ang di panatatawan ni kaduwang pago kan Social Amelioration Program. Hali sa 14.3 milyon pesos na pamilya o 14.3 milyones na pamilyang beneficiaryo kani.
Mientras tanto, matunido matibay ang posisyon kan mga labor group na dapat maipag-oktaba ang pagtataon ng 30th month pay para sa mga obreros. Sigun kay Kilusan Mayo 1 o KMU Secretary General Jerome Adones, na bako makaustisya na dai magkaiguaning benepisyo ang mga obrero dahil nakapalaman ini sa ley. Sinabi niyang may kukonsiderar na economic as in criminal act in kaso magdesisyon si Labor Secretary Bebot Bello na gibo na opsyon ang pagtataon in 30th month pay. Dagdag pa ni Adones na nasasabutan ni dakula ang impact ng COVID-19 pandemic sa mga negosyo. Pero imbis na tanggalan ng 30th month pay ang mga empleyado, pigrekomendar kang grupo na magtagaman ng subsidyo ang gobyerno nasyonal sa mga saradit na negosyo para matabangan sindang makapagdao ng 30th month pay sa mga empleyado. Sigud man kay Bello na kakaaronon niya ang Department of Finance sa panganganot ni Secretary Carlos Dominguez mananangod sa suwestyon kan mga labor group as in employer na magpasubsidize sinda sa gobyerno para sa 30th month pay kan sinda mga empleyado. Sinabi ni Bello na importanteng timbangonin marahay ang interes kan mga obrero asin mga employer. Dagdag na barat halik dyan sa luwa si Luwens Barcena. Luwens, kamen. Hello. Go ahead. Sibot ko niyan kasamo-samo. Kapitan Henry Asejo, kana Barangay Bunot, Legazpi City sa pagsusog kay identikay ni Bicol patient number 2129. Ini ani pero ko nabitan niya ni Kapitan Asejo sa DCGB News. Nagari ka umagit na naman daw ini kandati na tiba ado ba ko man talaga ini taga-Bunot o ba ka-transit man sa nasa sendang lugar. Paday man daw nasusugpakan sa iyang contact tracing team kung ano ang identity buda talagang kung taga-sain, buda kung sisiyang kapamilya ka na biktima. Magigirumduman, nasa ipinaluwas ko niya na update ni Alcalde Noel Rosal sa ining 40 anyos na lalaki na for verification pa ang history of exposure as in may onset of illness kini kan na October 8 kining 2020. Nasambitan ng biktima, naka-isolate niya on sa BRTTH as in na nagluwas ang resulta kay ni kasuudma. Alagad, mas isiring kay ni na bagay nangangapuda ng kapitan na ipinagunambitan na pirmi magsulot ng face mask, mag-physical distancing as in na mag-observar kan personal hygiene ngani na pasiguro sa kod na day ni nasususog as in na ngani na makontra na patakot kan COVID-19 sa indang lugar. Dagdag na bareta, ako po si Luwens Bursi Barcena. Mientras tanto, dagdag pang bareta ulit dyan sa luwa si Ans Galero. Ans, kamen. Go ahead, Hans. Dengo na mapalaog ni imported na bagas ang Department of Agriculture sa good sa Disyembre. Sinabi ni Agriculture Secretary William Dar na sufisyente na ang nag-abot na imported rice para sa pangangiipo kanasyon ngunyan na taon. Apero digdi, dakulman ang produksyon ngunyan kan mga lokal na paraoma. Sinabi niya na kung daiman tatamaan in bagyo, pigdalauman na mapapalangkaw sa 93% ang rice sufficiency level kanasyon. Ang National Food Authority nagbabakalin paroy sa local farmers sa kantidad ng 19 pesos kada kilo. Napag-araman na 5% sa 6% sana kan total local rice production kanasyon ang posibleng bakalon kan National Food Authority. Balikan ta si Hans Galero. Hans, kamen. Isinangat po ang pangon niya na pagkahapon kan Albay Provincial Health Office sa pamayon ni Dr. Tony Ludovice ang enkargado ka na sumbitan ng opisina ang Code Blue Alert sa probinsya ng Albay dahilan sa Tropical Depression Ophel. Sigun sa abisong ipinaabot sa DCGB News ni Ludovice sa iyang sinabi na ang Code Blue Alert na ini, epektibo mo niya na aldaw alagad tatangkasun ni in kaso man wara na nin patakot na daraan na sambitan ng bagyo sa satuyang probinsya. Sa iyang sinabi na sa pagikan direktiba o memorandum na ini, ang gabos ng mga municipal as in district hospitals, provincial hospital, rural as in health unit o city health units as in man ang Albay Provincial Health and Emergency Management Services ining HEMS na mga persona o personalized digdi pinag-iinganyar na maging vigilante as in na maghanda sa pag-sumiter ng flash reports in kaso manigwa ng emerhensya o remelasong ma-monitor di sa tuyang kapalimutan.
Sa iya pang sinabi na ang gabos ng mga rural and city health units, pinag-abisuhan niya na siguraduhon na masunod man giraray ang mga minimum health o public health standards dahil sa COVID-19 na i-implementar sa mga evacuation centers. Alagad, posibleng magbago ini niya ng mga masunod pang oras dahil sa ibinaba na ang enot ng ibinanderang evacuation order ni Gobernador Francis Pichara poon pa sa bagong pagkaaga. Dagdag na bareta, halos sa lawas, Ans Galero, DCGP. Posibleng magkaigwan ni masababang turnout kan mauruli ng mga pasahero sa nasyon ngunya na taon. Base sa record kan Bureau of Immigration, poon kan Enero sagkod Setyembre, iyo ang minaabot sa 3.5 milyones na pasahero ang nag-uruli sa nasyon. Masababa ini kumpara sa 13 milyones na mauruli sa nasyon sa parehong petsa kanakaaging taon. Sinabi ni BI Commissioner Jaime Morente na nagpuon na magbaba ang bilang kan mga nag-uruli na pasahero kan Enero dalan sa travel restriction na ipinapautob. Nagpautob man ang BI kan suspension sa pag-issue nin visa upon arrival dalan sa pandemic kan COVID-19. Sa ngunyan, solamente ang mga Pilipino sana ang senang agom asin mga aki ang pigtutugutan na makalaog sa nasyon sa paagi kan tourist visa. Kanakaaging taon ang kapagresto ang BI ni sobra sa 16 milyones na arrival na masalangkaw kumpara sa 5 o kaya 15.6 milyones na narestro kan 2018. Miyaras na tiba pa detalles kan Bareta sa lado nasyonal. Posibleng ang pigtutubudan na Indonesian suicide bomber na nadakop sa Sulu ang maging pangenot na halimbawa o test case sa implementasyon kan Anti-Terrorism Act of 2020, partikular na sa provision sa offenses. Sigun kay Senador Panfilo Lacson na ang mga nakonpiskar na pampasabog asin gamit sa pagpasabog sa suspetsado na si Nana Isirani o Risky Fantasia Ruli, indikasyon na naghahanda na ini para sa sarong pag-atake. Paliwanag ni Lacson na saro sa mga bagong feature sa Anti-Terrorism Act yung pagpapadusa sa mga magabat na opensa o Preparatory Act na may kukonsiderar na krimen maski na ipa nagdadara ng danyos basta ang kamautan magpawagas ng violensya aro kan terorismo. Tinawan ni ni Lacson na ang probisyon kan ofensa susug sa mandato hali sa United Nations Security Council Resolution number 1373 na nagsasabing dapat ikonsiderar kan Estado ang preparasyon pasana sa kararabokan bilang magabat na krimen asin seryosong patakot ng terorismo. Miyaras ng tibapang detalles kan Bareta kay Puan una kan mga motorcycle taxi ng permiso hali sa mga legisladores bago sinda makabalik sa mga tinampo. Inidalanta ang padagos pang ipinapasunod ang limit code sa public transport dalan sa COVID-19. An interagency task force ang nangangenot sa pagsimbag sa pandemya kan i-endorso sa House Transportation Committee na ibalik ang pilot study kan mga motorcycle taxi. Sinabi ni Presidential Spokesman Harry Roque na daiman pwedeng magkaigwanin operasyon kung daing prangkisa alagad kung tutugutan kan Kongreso sa paagi ng resolution na ipadagos ang pilot study para aprobaran ang prangkisa pwedeng matugutan na. Sarong grupo nin mga election lawyers ang madulog sa Korte Suprema para kontestaron asin maghagad na berikon ang proklamasyon sa representante kan controversial na party list na Duterte Youth bilang miyembro kan Kamara de Representantes. Sinabi ni Emil Maranon na sinda madulog sa Korte Suprema para kontrahon ang proklamasyon ni Dusel Cardema bako sa rason na igwang pendyenteng kaso lalo na ang issue na bako mampalan ini rehistrado kundi simple man sana kung bako man rehistrado natatakaypuan iproklamar.
Mientras tanto, insulto asin bako magkaustisya para sa mga obrero anda pagtaon in 30th-month pay. Inang tinawan in duo ni Kidapawan Bishop Jose Culin Bagapuro, National Director kan Caritas Philippines, mananango sa suwestyon na iatraso ang pagtaon nin dapat na benepisyo sa mga empleyado mantang napapalaman man ini sa Constitution ka nasyon. Sinabi kan obispo na dai maninigaran na grabing naapektaran kang krisis na nagdara kan pandemya sa mga obreros mantang iba ang iba dai panakakalaog sa sinang trabaho asin ang iba talagang nawaran nin trabaho. Kinontistar ni Senador Panfilo Lacson kung natataan mga local infra project ang pigtatawan ng prioridad kan Department of Public Works and Highways kaysa sa mga national project sa lindong kan sendang propestong budget para sa masunod na taon sa pagdangog kan propestong 666.4 billion pesos na budget kan DPWH para sa 2021. Sinabi niya na ang pinakauring budget submission kan ahensya dai na namidbidan kumpara sa napapalaman sa National Expenditure Program na enot nang inaprobaran kan Department of Budget and Management. Sinabi ni Lacson na dakula ang ibinawa sa mga national project sa Build program mantang ang mas nadugangan iyo ang mga proyektong lokal. Iyan mga tugang detalles ka mabaretang unyan para sa aga digdi sa Radyo DCGB. Sa pag-aarakan mga pag-ariba, Manito Tanya sa lado teknikal, Kiraman si Mark Shand Madrid. Ako po si Winterald na nagsasabing mabalas kan sa inyong pag-antabay. Just na lang ang Bear Brand swak? Oo, pero ang tibay, di nang bago. I got my tibay. Just na lang! Just na lang ngayon ang Bear Brand swak. Araw-araw na ang tibay mo. Just na lang ang Bear Brand swak. Araw-arawin mo ang tibay. I got my tibay. Just na lang ngayon ang Bear Brand swak. Bear Brand Swak. 100% vitamin C, iron, and zinc sa halagang Just pesos na lang mga moms. Bear Brand Swak. Just pesos lang. Tibay refers to 100% vitamin C, iron, and zinc together with 3 balanced meals a day. 10 pesos is the suggested promo price. Promo duration is from October 1, 2020 to December 31, 2020. Per DOH FDA CFR or promo permit number 0741 series of 2020. This product is not suited for infant feeding and is not a breast milk substitute. Sa Fabcon kong charcoal protektado, ang chef sa umaga, I'm home! Mommy, namabungo pa rin sa gabi. New Sir Fabcon Charcoal Fresh. First Fabcon na charcoal protektado. Kaya blooming ang bango. Sir Fabcon Charcoal Fresh. Wow! May bago na sa Nido Junior para sa 1 to 3 years old. Igwang bakong hitsura, bakong formula. Puan 97 pesos lang. Suggested retail price. Nido Junior. The use of milk supplements must only be upon the advice of a health professional. The unnecessary and improper use of this product may be dangerous to your child's health. Per EO 51 CA number 172 series of 2019. Feel mo pa